Banghini ta heno son jalo. Hello everyone, kardom and welcome back to my another vlogs. So, pini a-vlogs abangke asapso belek hoiji. Mane pini ke result kipi arni lo mati di lasi. Koson pune result hedi, me pune, heno pune, ekdom ining bi ta dolo, ning kethe ta dolo, mane chini dalo lasi koson pune hedi. So non abangke 10:30 along de result abang out po lasi. Koson pune mane netum hem nangkedodun mite netum kachobi pon osomar banghini hedi. Rupjili pen Serdihun latum korte te ke non banghini ta class 10 matric tok rapet lo mati di lasi non pini arni abangke latum result lo lasi koson pune result. Nesi ekdom nening malo kam chotoi ha hepin lo la exam je aphrang hopta hini kethom aphrang tu la than kam chotoi ha hepin lo lo pachelang nang bial hedi. Netum kaprek hem osomar pu mathathe. Netum hem nangdodun lop lo, netum chobi pon lo, netum hem okorjang hem osomar pusi netum matha pon lo hedi. So non abangke nesi ekdom nening dip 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 lo, non apor abangke 10 o'clock alo. Anke koson pune 10:30 si out ji pu. So nanglitum ta nangchonghongdun ik ting no koson pune reaction latum hedi. Chini pin lo. Tangte male chetong thu nang te. So hello everyone, nanglitum arju ingtung ma arju ingtung tema je netum hem okorjang atum a-result koson ma pu hedi. So laso along nanglitum ta video along nangdodun ik noi. Ining tu ke pom matlo hedi result out elo. Lasi non abangke latum a-reaction abang le langdam na hedi. Neli than nangpo latum aphan lo. Serdihun Rupjili. Kuang tha. Nalo do. Pu vangtha banghini ta. Vang pu vangtha he. Banghini ta heno son jalo. Ai pu vangtha ho. Jili. Banghini ta second division. Nesi mo pen nening ekdom pom matlo. Congratulations, pu. Ajing ji pina. To, pini second ho banghini ta. Lapusi do yo, jo aphan handshake chipi mo. Ai, hari handshake chipi do. Aphulang dam da. Rupjili chirus. Da mo aphulang. Jili. Na ong la lo second division do. Ai, Jili mo yo. Phone pone, phone po. Handshake chipi mo aphulang. Ai ko da. Bahalo dei, na to bahalo. So hello everyone. Non abangke ekdom ning arongpik anlo. So nanglitum ta theklonglo mati di alangtum reaction koson ma result mesen lo non banghini osomar ta. Mane netum hem along kachobi pon osomar la lo kacharli pen kachobi pon osomar latum lo non first time lo, lo kacharli pen kachobi pon lapen result ta non nangmepisen lo, kechengsi ketok pen masi banghini ta result mesen lo. Lapen ining arongpik anlo banghini ta second division. Asap bor-i chelo ta hala kibi abangke first division dampo pu le hedi. So non hala abangke first division ane un-undedetlo seta second ane damlo banghini korte te ta. Lapen apai apo aphan phone kori pilo, apai apo aphan ta long first ke network longledetlo hedi. An phone call ta net longledetlo. Athe ha inglong osomar mati di inglong pensi netum kevan. Amatsi phone longledetlo, aphi abangke call aret, call aret, call aret le hedi ke lengchitlo. Ke try longlo mane kethan kangtung onglo ne ta hedi mane jo, nangli sopi atum result mesen pu lason kethan kangtung onglo hedi. Pen than longlo apo atum ta aning karong onglo hedi. So latum abangke mo vangpo non nini thom philong te vangpo hedi. Lapen nonve abangke party lo lason ahut ke gorom gorom party cholong nangji. Lasi non abangke party aphansi hormu abang thik ponpo pu le hedi. Aning arongpiklo reaction nanglitum ta theklonglo mati di. So nanglitum ta na enjoy dun iknon. So mane ko chetong thik nang te. So ne ready lo hong bari aphan. Solo aning arong ma? Arong lo. Di hem chobi pon okorjang atum first time lo di, matric ketok pen nai pass pi he. Yes. Oh, lalo. Si non abangke hithi an dampo nonve party aphan kopi pisi kenai ma hedi. Gorom gorom ne lason party ke lasi non la party aphansi kenangpi dampo lo. Kalang lo. Latum aphan ne gift kechak ta do hedi. So gift abangke non kalilo, menmen ke longle mati di lasi. Pachonghong chenang gift abangke. Lapen ako inut candidate dolang labangke neng asopo, itum aneng adak vam hedi laso asopo aklik si. Lata ekta letter thok ibung. Lasi anuttin ta chingrum epo pini ke asapso party chopo alangphan ta ning parong po pi already. So non mo ke bojar le dam ina hithi pima ke long hadak. Ning arong pi an hedi. So dam nang te. abangke han lahai ketun thu angdeng an thulo jo. Sa lahai ta jun thailo. Lapen non ening atum ta vangbomlo hedi. So kadokave ta mili juli si kedo mati di, amatsi ining aronglo, hem do osomar atum nangpass dun lapen ako ening asopo ta kepass, amat daksi party pinang amatsi rat aphan ta hangdetlo he. Amatsi non abangke tunbomlo, ening atum ta ok namlo, latum ta daksi vanlo, lapen itum ta namdamlo, lasi non abangke ketun thu angdeng anlo. Pen labang ok abanglo, dak jang oi de ma, daksi bithulo lale kaprek. Chekpo, lake fry po. Ke pha-ok, adha dak tunbom la mo ke-up aphanlo. Pen non abangke ladak abang ta tunbom mili. Lapen vo ok dolang, vo abangke non si sapha bomlang hedi, vo ke talo kethat, pasta, vo pasta kethat, lasi non abangke, hala vo ok abangke dry si tunponpo hedi. Lapen non pha-ok abangke isi ke alu pen tunponpo, isi abangke ke-up si tunponpo. Pen lang ok abangke fry detpo. So, tunponlang, kusel mari loklo jo non. Ketun loklo non abangke ya. Pha-ok, vo ok, bi-ok, lang ok. Actually bi-ok abangke ave he. Pha-ok dokok ke bi-ok ke nangnelo pi lasi. Pha-ok, vo ok, lang ok, menthu kedo isi ta. So non abangke tunbomlang hone. Lapen lapu abangke salad lo. Salad lo ke bidun, lettuce arvo, anke thoithe, anke gajor. Lapen lapu abangke lang ok lo. Lang ok ta langtha, nelo kebi abangke. Kapamat dundun lo bang bang ason ke. So lang ok pen salad abang lo labangke. Langthailo han ketun anke. Lapen labangke pamu kecho mithai lo hedi. So mithai chobai neli nangcheshare ponpedetlo. Labangke antri adim abangsi kethik pon thulo jo. Hai, pila. Lapen non abangke neli bai thom candidate aphan ta ladak sitting room alongsi hang-etlo, ajat le pimo ave pusi ta la muffler pakpak abangke pipo pi le hedi, alangtum ta aning parong nang pulo. Lapen la pinso oso abangke ning asopo, la second division hedi, bonsita letter do ekta. Lapen la ajon ding muchot abangke Rupjili lo, lapen hala ajon asapthi muchot abangke Serdihun lo, banghini ta Rongphar hem osomar. Netum ha bihek pen kachobi pon latum aphan, apai apo atum ladak nangkethon ke 5 bosor arta, 5 bosor, 6 bosor arta ahut si dak nangkethon hedi, nangkebidun. Lapen non abangke the-o-o anlo jo, bhari bhari okorjang anlo banghini ta. Bipikpik lang ke bang ahut ke, lapen non abangke bhari bhari okorjang lo. So, non abangke latum matric ta nangpass pi-etlo, amatsi non abangke latum aphan man pi, puhoi pakpak piponlo, bangkethom aphan ta. Lapen eboi abangke tok pen nangpass pi-et ma hedi, kadokave ening to anta aning karonglo. Lasi latum anta vang-etlo, ening ik anke la osomar ta anta vang-etlo hedi, ning arong bohong ladak asap party kechoponlo hedi. Lalo jo. Di hala kebi abangke mane bor-i chet ason hedi, first division damji. So hala an abang undunlo, bonsita second an undunlo hedi. Lasi latum ta aning parong nang pusi puhoi pakpak, lapu karvaklo alangtum aphan ta. Lapen ening atum anta aning chekhang un-edetlo je latum kadokave ta ketok un pen nangpass pilap ma hedi. Angtonlo ik ening atum anta vangrinti lo ladak. Lapen gorom gorom party chorinti lo. Lapen latum aphan hirjume ta pilo, bangkethom aphan ta je ansose ako aphrang charlithu pamenon pi le hedi. Lapen non abangke nangpachorinti le jo, kadokave aphan ta. Kecheng osomar aphan pachodetlang, laso aphi si netum abangke chothupo pulo hedi. Non abangke to an ahan dam enthailo, non abangke an chothupo angdeng le jo. Wah, okay, candidate ho lagi. Cepat turun lagi. So, netum an chola. Bye. So, hello everyone. Tove ajo ke lapu lapen pema video shoot kori longledet hedi. Lasi non anerlo abangsi video abang shoot kori thulo jo. Pini abangke next adap lo. Tove abangke kecho kejun lapu lapen mana koram jul hedi. So, nanglitum nelitum nangpuji mane je hem do osomar hati pusi la aning honor ma hedi. So kanghon pu kalilo, ili ta isi responsible hedi. Kanghon asonlo, alangtum bihek pen itum along si nangkedodunlo mati, bihek pen kedodun, nangkedodun non class 10 matric tok pen anlo jo, ningkan 10, 10, 11 bosor lo osomar nangkedodun hedi. Lapen ahem chedam ahut pen ahem chedamdam hedi, hopta bak dodampo ke ako vangthujui titi alo he. Lapen alangtum ta kedo ta aning kedinglo, lapen school pen jat pen mati di. Netum bang hem osomar pu mathathe latum aphan, ehem chubi ponlo, hem korjang, ehem osomar pusi matha ponlo hedi. Lasi mili juli si dolo, dorapet thangrapetlo, kecho kejun jat ta netum phlakle. Netum kopima kecholong alangtum aphanta lasonsi pacholo, lapen netum konatma kejuidam. Anke alangtum aphanta ponlo di, angton aphan pon-et ke un-e hedi, apai apai di tilo kepon ho, inut aphan sor ahut pon pulote next ahut abangke hala inut aphan abang kaprek aphan abang ponpo jo, lason jalo. Lapen osomar ta kedo ta aning arong bohong. Ako non banghini dolang, hala ke inut aphan abang Umpanai pensi kevan, inut aphan abangke Jengkha, West Karbi Anglong pensi kevan hedi. Nanglitum theklong-ikpo aphrang video along hedi, theklong-ikpo. So nanglitum neliphan kaprek comment nangpidun nang pusi neli nangchethan pon-iklo, lake neli views aphan kali, neli asap alangtum mane matric kepass along memory aphan pial hedi, mo aphi alangtum ta pachelang nang pusi neli ladak capture koridunlo. Alangtum aphan apai apo atum dak nangkebidun kanlo. 5 bosor ne 6 bosor ahut pen isi nangkebidun he. Anke halaso ahut pen kacharli ahin mata asap aning kere ta dolo mane hedi, labang ke chinidundedetlo. Seta ha class 1 pen non class 10 an ke batai seta phelphepin lang. Lapen non abangke matric aningkan lo, matric ta alangtum togonlo, pass chitlo, lata second division pen. Amatsi ning cheparong netum ta hedi. Lapen asapso memories aphan mo man neli ta video koridetlo. Alangtum ta mo pachelang nang pial hedi. Mo man tuni ke alangtum ta phone namji mati di. So pachelang nang pialo, ning karong ning chekhang un-e amatsi hedi. Video abang ta asapso clip kori pondetlo hedi. Lalo, lasi nangta nangcheshare ponji pial hedi. Banghini ta Rongphar hem oso inglong pensi netum kevan. Kevan mane actually kevan pu jat abang kali, mane apo atum abangsi bipontha, chubipontha pial he, mane netum ta kerilo, mane kedo osomar nangji pial he, school pen ta chok pialo, amatsi school pensi biponlo hedi. Lalo, non abangke higher secondary kedun ta ladak alangtum school along amat higher secondary dokok mati di, non abangke nahok school along ta higher secondary kedolo. Amatsi hadak amatsi pachidun thupinlo he, non admission lahai ta koripipo. Mo aporlo pulote admission lahai ta koripipo hedi. Lasi non abangke asapso alangtum aphan aning parong nang pusi abisi jat ta ave, la muffler pakpak alangtum aphan man pilo hedi, aning parong thu nanglo, ansose pacharli thu thek nang pine. Mo thelo, mo non phisi ta chethan longpo je dak ketodun pen netum la-an la-an angdeng charlidun longlo jo lahai, mo alangtum ta lalo. Lasi nangthan ta asap nangcheshare ponji pial hedi, latum matric kepass, mane kepass koson ma reaction, latum result reaction hedi, lasi neli nangthan nangcheshare ponji pial hedi. La inut abangke kachirulok akleng abangke hedi, ekdom aning ekdom chethekrelo ason di, kaning karong ta dolo, chethan-ikthedetlo lake result kelong tosi chechinilo hedi. Lasi non abangke aning arongpiklo alangtum ta. Apai apo than ta thanpilo, kethan ke kevangji ne vangve ne abangke chininedetlo hedi. Seta than thanpilo, inglong si do-et mati apai apo atum abangke. Seta than abang thanpilo, kevang kevangve abang chininedetlo. Mo seta netum abangke party abangke cho-etlo, lason ke gorom gorom party si kecho ning karong mati di, amatsi party chorap phruilo, alangthan ta man peng asapso aning parong nang pusi muffler pakpak pilo hedi. So lalo, lasi nangthan nangcheshare dun-iklo, nangtum jongsi ning dok longte vlog abang like pi-iknoi, comment pi-iknoi. To tangte daksi video abang ton-ikpo. Bye.